protest le ani thari ngajigi chapter sumbagi topic sumbagi ani ngajigi khaza India's relation with Russia chisare, India's relation with US chisare, tharin chalang ngajigi India's relation with China thang Israel chera thangbo China chishana India's relationship with China lanire yana mine kyanzula Sino India relationship lanire chibuji nyari thanda khanda di Sino la di chikti ani kana lo khogure China la ta khurani relation gana keshi ta thamba ganji yi sabta gana si nar dara ti jagarwa andi kanare chizu kana di thande chala kyaga gi ani thongba kimjere ani kyaga gi ta nebo khichi rojre ra kana di ta chiktong gupta shibju shergula ani kana di PRC chara Mao Zedong kap sambala People's Republic of China the first recognized chini di surwela na kyaga de di gi kharatin gyore lana darwa chiza PRC di kana di PRC race lane di kyaga gi recognize chiye di gi kharatin gyore lana di kapsu kana da kyaga gi relation di yaku jotin gyore chiza tik chiche kyanzi gi first topic di recognition of PRC chiyera तो दिए गए तंदन्या लशियो नशी रहा जागा की अनि स्लोगन कोला क्यांज सी न तो जागा तो जाना की रिलेशन या वो योरी स्लोगन कोला क्यांज दिए गए स्लोगन खरी केरा छ होता स्लोगन खरी टोती गेल ना हिंदी चिनी भाई लेन र हिंदी चिनी भाई लेन त दी जागा के रे हिने त क्यांज इजी गेल छ ना Indians and Chinese are brothers लगी र सो दी की खरतिन गेल ना जागा तो जाना पराला रिलेशन या वो जोतिन गेल दी गब सो जागा की प्राइम मिनिस्टर अन जवाहरलाल नेहरू di samjani jaga gita koran ni paral relation yabu yo che ni jaga de jana na ta khara brothers tourist delata che le ke chero ani jaga de jana gi border khol share chigela na lada chogi aksai chinda ani arunachal cholo border share chigela di border share chigyo kangza ani di kapsu ani congress chungro korangi ani border de khari kachi churela na ani paramilitary kachi chur chidang manje gi sanjam tunyal da khari ni ra korang le pawe ta mangi nanglo ni mangi ani naga dam hando ra ani korang ki feet khawala ani yakshir de dil pe korang gi train chi share ta pena maji gi ta sanjam tunyal rang ki ani army shashi ra well trained re ini ta थिजी दी कर त थरिङ सता पैरामिलिट्री लना हांगसा हार्ट ट्रेनिङ छिगिदवा इनि नेमा थिजी दी कप्सु संबला अनि संजम नटुनिया कोरा अनि मिलिट्री रंग या आर्मी रंग कोरा खुरान रंग संजम टुनिया छि ट्रेनिङ ट्रेनिङ टे दे रे इनि खुजु माशा छ पैरामिलिट्री लदि संबला दिगस कि संजम टुनिया gi अनि मंगि नशी ट्रेनिङ टे मरे ओ खुजु अनि गाछि छ खजु न जागा खरि जे न दिगस त कांग्रेस सुरो खुजु gi khari jer lana ani jaga to jana brothers nakshi res ra che sangka ani sanjam la da but nyinga yo mares jana ki attack ching mares che sam border di ji well trained army ka chu mares paramilitary ki ka chinati yo res one dukse je ani border ni ja paramilitary ka chu paramilitary ka chiwa maseta di relation ya wo tingyo ra tagan shi chigdum gudang gapchu mafshi la jaga da jana parala agreement sign kere agreement di minna panchil so di kyanze gi topic sumba chade ra panchil agreement lana khala yolana panch lana 5 shil lana principle so principle na gala ani di kyanze kuwa sigi yonara principle na gala ani jaga da jana parala agreement sign kere di principle na dikhara na mutual respect for each other's territorial integrity and sovereignty la phazu respect here and phazu sajagala ani phazu respect here mutual non-aggression tanishi mutual non-interference in each other's internal affairs tanishi equality and mutual benefit peaceful coexistence all the get jinga gala ani kwanjagi agreement sign ker to the agreement sign there is an jagala chik ta khari jela na mini relation ya ko re di kala ani agreement ye sign ke di sambala kwanjagi parala ta ham sangi respect chimbu yo ta ani saja kala ya the kyaz de see the mutual respect for each other's territorial integrity kwanjagi phajala phajuni jagi saja kala respect ya ani di sonja ta no di mares di ji shuk
shikshu shuirte ini ta korani parala ani khali gari relation di kekap su email tura kekap ni parala relation yakpu yori ya relation tension se ra ta kya ga jana gi parala tensions khadi kosulana ani Pwede jana gingaw dirwa, pwede jana gingaw diri sambala, ani manzo pheba ta tobe nang manzo gi ani leader ro, spiritual leader, jaurum che ro, his holiness 14th Dalai Lama. Quran jaga la peche, ani asylum shure nangshin, ani jaga gi manzo la asylum tere, ani jaurum jinim da manzo pheba mamu shuji jaga la chunde ro, manzo sambala asylum tere, digi gi asylum tere san, digi jaga ta jana parala, ani relation di two doors khas na jana ye khalla bola na ani khani parala ani in non interference ro chido chigines internal affair ka di gan agreement sign there res ra hi ani jaga gi phobal asylum te ya tha ani jaga gi ani anti chinese activities la support chigi tus o di gi ani jaga gi phobal support te di jana gi ta internal affair la ani chido chigi Chico race, the Chico Nashi race, tell it the chen, Taga the Janai relation to it. Tahanishi topic 5 point number now the Kalana and border issue. The Taga the Jana Kana Pevajibuch issue Marilla, border issue Chimbu Tanjin issue and Nashi, Ani Ajana the Taga Parala, border mean the border disputes the Kalana, Aksai Chintang, Ani Arunachal Pradesh border the The Gala border disputes Pena Aksai Chintana Janagi claim Chire, Tavanashi and Arunachal border Ani McMahon line to Jina and young Kande Chulana, Nima Chikton Gubja Chief Shila, any decapsu, Jaga, the injury, whereas Purity, any Jaga, Janagino, to Jura, Rangzi, Jujere. Decapsu Zambala and McMahon line Jaga, that Jagalani, the Zambala, British India Tham, and Tibet Parala, any Kari. Tauchurelana, McMahon line di and Gagagi Sanzam race and Tauchur. The Tauchur said the Yini, the Danagi di claim to your color, you come somewhere like Gagadi, any British rule warriors, the and Tauchur Yoganda, Danagi, any Manzingi Mace, Chesamba, the border di and Ganagaji race and Gagagi claim to your. One looks here, Aksai Chinda, and McMahon line, Kwan Parala issue Shikshu to Vire. They get the tensions, Mamuja, the mind, they get the tensions, she Mangura. But they touch here and Karchire, Tama, Chitongo to Rinila, Kagata Jana, Marshal. The Kagata Jana Marshal to Zambala, and leak of Sukhar to the Cuban missile crisis to this. The Cuban missile crisis, Kanzo, Korwagi, chapter Najang Sarah, Cuban Manara, missile chick kitundala, and it is mother, Marchimbu, Third World War Charo. Oh, the Sama Yita attention, the ladies and Bala Chiton to Rinila, Jagagi, Karsajanagi, and Jagagi Aksai in the Majachi Aksai in Tandeshalamazi Aksai in the COK Legure, and China occupied Kashmir. Taganashi Manzigi, Ani Janagi, Tig of Suzambala, Aksai Lama Japsari Chelani, Janagi, Arunajagi, border, McMahon line, Maja goes Rachanai. Tinema Japche, Ani Kanda Thama de la Karchelana, Ma Japche, Kanda Jaga, the Tig of Sutuki, Kans King Jagagi, any military Tikasabu Mare, Jagagi. Rangzera Sasre, Benjo Digasabuyo Mare, and these ones are the Kanda Tama de la Janagini, Madizam Cheroshigio Mare, and Jagagi, any in British town, Arizani, Robolonge. Robolonge Kuni, any Jakadini, Jagal, Robochiga Lady, Jagal, Robochiga Lady Zambala, in Kanda, Tama de la Makanda, some Cherelana, Jana Kranzigi, any unilateral ceasefire, Jana Kranki, any Madizam Che, Madizam Maja, Dizam Che, and and Mati and Zamshir. The Tukshi Zambala Kadakyan Zukarsi Ilana and Jaga the Janagi relation di Yagachole, Dugachole. And Tandi Chalamanzigi Sigi and Nadrata, trade Kana, Jaga the Janagana, trade Sunday Jaganata, Pena, Jaga Dojina, any economic reform in 1991 is Tachira, LPG introduced Jana Dojina Kanzigi.
January open door policy deng shopping ko disambala 1978 open door policy chi disambala ni ari mindu chongde te chela dinde guzurwa chiza gubju nanglo lan jana da ja ko ani cha ki parala chongde te wadi hen disjik te ya ro to bitu gesta chongde te war kya si na da ni dong chu tu ne shini ani dong chu gu bo da data te si na chongde te wadi khanda mang chi chi ta ngaje kya ga gi ani jana sa ni import chi ra import chi sa da di gana kya si na da ani chongde te wadi bet ma du ge ma do ra ni du ge mare di kharting gen jaga jana gi chongde te wala relation ji ya ku yo wa ting ge ra तो सिजिता मजेगी जागा तान क्या ना relation दी अनि दुबरे रापेनता topic थंगुदी recognition of PRC topic न्यूदी border guarded by paramilitary topic सुंददी पंचशील शिवदी टिबारी issue नावदी border issue थुबदी Indo-China war 1962 ता exam मंगल क्या जो लसम सम Indo-China relationship थीले दुक्स अंगी point 2 दिखाऊंगा चुने दिगे सम या friendly relation का tease यानी मैंने tensions का tease लें अंगी four marks था तेरे गान ले सीरे वन दूसरे नाम ये तो सिया चेचे first 3 topics दिखा रहे चाहिए लो ना friendly relations चाहिए रे last 3 topics दिखा रहे चाहिए लो ना tensions चाहिए रे रा ये गान में देख क्या देखी था चंडे जो ट्रेड थी लुशने टीगर ता दुख सीजे ता कंधा जागा तो जना मार जब सब ये चला नहीं result दिखा रहे चुंगले लो ना क्या जुनियन कोरा ता किंसुआ जना कोरा ये मार दी जम मचे बहुत मार दी जम छे हमारे तो जागा resource कमज़ोर जोरे रा अनि जागा पत कोरा दी कब से संभालता हम सही दिया जागा पत resource में उठला जोरे चेसा मंजी की यानी 4-5 year plan दी plan holiday टेकले मचे उचे plan holiday टेकले चे उचा इंबा इन क्या chapter new del सीगे ना तो स्टेशन मंजी खरी एजिम चिको लंता 1962 ये बात है जागा हम सही तुझा शरीर दी ता पत कोरा जागा दी इन्हीं जमीन मंगल हम सही humiliation रा humiliate काजना ना ता जागा की military तो युवा जागा की resource तो युवा अनि defense तो युवा और दी अनि बच्चंबिंग गंगा की हाको थे रा तावनिशी अनि दी कबसो अनि शुम दी कब की शुम ला अनि जागा की शुम युवा कांग्रेस शुम ला देला no confidence motion जी पास था पार्लियामेंट दी कबसो जबरता कांग्रेस शुम की अनि प्राइम मिनिस्टर सुलना नेहरू रा खुरा So calling against la parliament no confidence motion passed tharala ta passed kan che kan majority rai mare te ni passed tangai du kara hang sangi ani humiliation bujire ra ta party tin ji ta kunzula ta miman ju kunzu khare congress shung la leke thum lus neru la leke thum lus ra shung ya bujim dusra tu sian ta kan shi di kap so commander top commander mangu ji resign che chare khaz min ta kunzu gi majin be gi tingi ra ta kan shi ta top commanders na na ji ta shi ji di kap gi defense minister khona re ta neru indu ya shang dwa vk man khona defense minister khona in cabinet ne resign uchare ra daganesian di kapsu sambala ta jaga le jana yima jaga le di sambala jaga nangnola majigi ani CPI yora Communist Party of India so CPI di split ni lechare ra so this split ni lecha hoi tunji khani sana jana gi jaga lamma jaga le di sambala CPI nangne richi ki ani jana la jabdu chigir खाई जब ये चीज़ कौन से खला वाला ना दी केकब नहीं बारह मारेस दी आइडियोलॉजी नहीं बारह मारेस रा अनि जगह थी मंजूर हुआ अनि लिबरल हुआ वेरएस क्या ना थी कम्युनिस्ट हुआ चीज़ कम्युनिस्ट था कौन से नहीं बारह आइडियोलॉजी बारह डिफरेंसेस चीज़ दी माय जब गेल नहीं अब कौन से Communist Party of India di tawadi ani janara chigwainza ani janara chapter chigira whereas Communist Party of India gi tagarang ki party ki leader khashi chi tagala support chigira ni ti ani ideological kana keshi gi mare ti ngazu kekhab ni parar ma jindi so kekhab ti ani shukche kekhab de stand leng res o to si je ta mati je khanda ani ma ti chawa ta ani CPI gi ani janala chapter chini ani leader mangu jero kunzu chonga na ta chirira kunzu lebat ko pro Chinese lanira kana la chapter chi sungs lanira kunzu la ni chonga na da indi chi khanda chuchu refshi la ani kharchire CPI tawara ta
이 값수 잡을 겨나는 겹주 친이지라 어디게 일이데 CPI 니 마트인지 CPIM 라니 폼 치르라 지금 국제 투주데 필 니 캔도 1 marks 2 marks 나 리요레 벤 CPI 디 아니 스피트 커디처스 차고 tumsin 카르스 아니 year dilaps라 1964 costs 타단다 자가도 겨나 마데베디 된다래라 Tuxian Manzigi, Jagada Janavaji Sare, Tatine Manzigi, next India and Israel relation Ganarera. India and Israel relation Ganakaji Shigi and Narata, Tikanzi, Tarju Shadwa, Pajudi, Tarju, Ani Javajire, Di, and Israel Dejire. Israel Ganakaji Shigi and Tamuka Sapraman see in Nartara, Ani Di, Manzigi, Jagarera, De Javadua, Tanshi, and Pidi, Israel Rera. The Middle East Laidua in Itandesharata, West Asian countries, West Asian region Laidua. The Israel Tanga relation the Kadu Yargetorelana, Chiktum Gubia Gubju Namone, and Chine Yargetor Kotsura. The Quran Manzik relation and Tambo Kishana history one. Quran Nija history the common repena Taga di Tang and Israel Nija British Voltatorera, Nija British colony. Tanishi Taga British Nachitum Gubia ship the Ranzerare, and Israel di and British Nachitum Gubia ship Shemkela Ranzerara. Tanishi political Shigi Nartara, Chitum Kubja Kubju Kunila, and Koran Solana, Narasimara, PV Narasimara, Chitum Kubja Kubju Kunila, Congress Shun, Himbe Kapsu, and D Kapsu, the Prime Minister Konare, Korangi, any Shungi, the Israel like Jagagi, Embassy Sura, Chitum Kubja Kubju Kunila. No, Tinita teaching Israel the Jagapara, Todi, Yaro to rest like it. He did a Shushu Pasu, Tunde, the Shushu Pasu to read the Indian Marte, Kana 2003 la 1996 ta 1998 la and NTA government the Israel the Java para relation and Congress Senate but NTA le disable Israel relation yavro race the deal was the Kalana petition leaders house visit here this summer was the NTA shumbilen kotsures then the 2003 la and Israel ki prime minister ani Ken Tamba ani Gagana lera the kapsu sambata the welcome chidi tanakora diro Atal Bihari Vajpayee NDA leader Taganishi Narendra Modi Khura in the 2017 Israel La Papere, Taganishi Israel Prime Minister 2000 Benjamin Khura 2018 La Tsu Jagala Pere, the Khura's Pazu leaders Pazu Prime Minister Chibuch Maria Manzugi, Foreign Minister Odige Pazu Tewachigure. The leaders Pazu visit the relation Yabujo Tengura, Taganishi military Kanakiji Shigi Nardarani Mazikala. India is the largest buyer of military equipment. Israel ki military equipment Nini Namone Nini Mangshich the largest country the Sulana Kaga race. Tavanshi Kaga la defense supply Chinichi the Surilama Russia Emba. Next to Russia Surilama Ani Israel. Israel is the largest defense supplier to India after Russia. The Hartingulno Koranibara relation. Tavanishi military Koranibara agreement and Mamushu. And Tavanishi Sunday Deva Shigi and Nardara, and Israel, the Java Sunday Dedi, Kubju Kuni, engineer shoe and Chikum Kubju Kojik, Lashini, Java LPG, economic reform killer, Penjo Chiki, the Terra Gozura, Tisha go to Nachinita, Java the Chiki, the Terra Tanda Nidam Chuki, the Kijishina, and Java the Israel gets Sunday Deva, Petko, Manuturta, Nimada Tanda Parara, Tavanishi culture, Kanakishina, and festivals that in the Kapsu Sambalaya, Java Koranji performance to Israel to Tara, or the Israel game performance. Javalte Sobata, and tourism Gajiki Shero, Pazu tourist Pazu Doeda, and those Chita to Narendra Modi Community Yemen, Israel, the Java relation to go to the embassy the Tsunra, Congress Chundileni Surte, in Pazuta, Yaro Doeta, Shukcher Doedi, Kadukuzuran, NDA government Kadi. The Mixi Narendra Modi Nichita and the Israel the Java Hansani, any Java petition the Kazu News Tangula Sidra, any
kong phazu pena Narendra Modi election thok December Israel Prime Minister ki tweet chera congratulate chiya tha odegi gita yuva manglola ya Israel la ni jaga gi capital chiya da odinde ki kong ta news on sinner tara tweets mangu pe chere di khartum ya kong relation di ya ku chera tuk chijan mazegi ta topic ani India's relation with other nations ki jaga ani jaga ki Russian relation jaga ki US relation jaga ki Japan relation jaga ki Israel relation tuk sini dubarera the next mazegi topic di an khalil halana India's relation with its neighboring countries ti ga che ta neighboring countries la disambala I can the kingera jaga ki Pakistan che Bangladesh che Nepal Sri Lanka Myanmar odige kala mazegi ani discuss chira anti posire jawai tuchina